Héçe ehón Myanmar-ttú lainor mazé aiccón né, tuáñr hotá fúinnom. Ziyán bídiyo dehór híyan Mogor abas. Mogor abas ónor fore ziníc híyanor mazé ziníc híyan háliya tulí ainné. Añárar ARSA-r báiyaindór bídiyo tulí mottor bídiyo híyan tulí ainné Moge, kéyal goijjó. Lekin bídiyo híyanor mazé keliyar no gorér dé ki, manúic no dahár dé ki, militari né náki oinno manúic. Abas, Mogor abas. Híyanor fuañí óilde Mogottí boddilla gorí suic loi hítara kélar. Kéyal goijjó. Boddilla suic loi kélar dé, ér bútore hítara iyó saár dé ki añára iyó endilla marir héen gorédde hotá híyan. Tóile hítara hon zati buli hoói nohór, atin saiyó. Hítara hon zati buli hoói nohór. Hítarar hotátti aiyédde, hítara baade ziín PDF or tará lobi ókkol asé, hítarar torfótti hotá niyolodde ki, military-re maijjé dé yían. Tóile híndilla lobi ókkolottí military-re maijjé dé yían gelde foóruwa yían hítarattí hotá niyoillé social media mazé. Poggu thaingor mazé, Poggu thaingor mazé óile here Mogor appoi loi, appoi PDF or appoi loi dunuwa fúañti. Ar uggúa Cópru, Cópru óileyo Mog, ódode PDF or appoi loi, kéyal goijjó. Tóile hítara here añáre añáre bídiyo gorédde, ere bídiyo gínoré dahádde, kena gorí só, rongoré hodilla gorí diyé. Tóile iín óilde ferot bazi hítara komanor mazé zai lekédde, dekídde, bicí maincé kuaicin gorér, zuab node. Te zuab node ói tákile bídiyo yían zate duri aiccé. Bídiyo yíanor mazé tará hotá hoódde re, Mogó hotá hoódde re, here yó hotá niyolodde ki, fistol tistol loi, here 50 zonor uore moijjé engor. Hoila sátor mazé ekkán tiañra deháiye, ibá felaim. Yá baade deháiye dé ki moragín, iyót kodún, uót kodún, tará añárer. Tarár muiyó no dahár. Tóile hín honó social media mazé luwa no zaba. Te luwa no zade hísabe tará hotá hoódde ere bútore buzí faredde ki, ere ek fúilla asé, di fúilla asé engor. Kéyal goijjó. Te ek fúilla de di fúilla tákedde óile military-r maijjé dé né náki tarár mani moijjé dé yían keliyar no gorér. Here tarár komanor mazé tará Mogé hanat diyó asé. Kéyal goijjó. Tóile here ar motto hoddúr zai baade hoódde, ite hoódde bomu, itattú fistol asé uá. To bomu ókkol óile, bomu fistol tákile fistol tuáñra ferai na loiba. Tuáñra hínoré añári añári bídiyo gorónor laikki. Hín óilde dúkabaz koum. Hítarar lobi ókkolóre, hítarar maincóre, hítara dúka dór nize baze hotá iín. Mane, tóile hín aziya yián no aiyé dé ki, ki Mog morane tarár koum moijjé né, ki military moijjé né, Mogor, lekin añárar koum no. Añárar koum no, tarár hotátte buzá aiyé dé ki yián. Atto ene? Tarár hotátte buzá aiyé dé yián, loile añárar koumor bútotti suic uán ait fare dé ki, tará Mogé abas der, tará di fúilla ek fúilla asé hoór here, bomu asé buli hoór. Tóile iín itará salaki gorí bídiyo iín dila no dahái, añárar koumoré maijjé dé bídiyo iín dahár falla, icárate híkka táibo. Samodde lela gorí no uá. Yián óilde itará military loi maramari gorédde ki military tarár mani maijjé, ere amotto military tarár mani maille bomu boijjé kella hoór, tará hoiyó fare hotá hín. Atto ene. Tóile tará lobi ókkolótti guzoródde military maijjé dé yián. Híndilla yá hoór. Te Allahu alam. Buijjó né? Toi ze bídiyo gán sibi dóijjé ma, bídiyo yián óilde itará yó Mogor lobi. Here añárar manúic kodún tulí diyé, onorá sugó dekór. Ek torof NUG, itarár ful kéla óilde ehón social media mazé bukdha bata awara hoódde hotá yián. Bukdha bata awara héen goillé tarár bútore uggúa Mog loi edde mili, NUG só mili, tarár bútore uggúa fuañí accíl de yián. Fuañír hér bútore ekop, hér añárar manúic kéla NUG r bútore kessú golaiyé, dutiya Ongric buli hoói. Tóile manúic iínor hálot ki? NUG r bútore góli nizor bukdha batar gujjar hálotor gujja marer né náki no marer hoódde ziníc yián uore itará uggúa bukdha bata awara héen hoiyón de, bukdha bata awara mani ki, mani bukdha bata ókkolóre tará motto wafes hotá hín hoi ettefak goittó saádde, silim goittó saádde. Tuáñra endilla goró, endilla aiyó, NUG r bútore asé de manúic ín tuáñra niyala félo, hítarar hotá modin modde. Tóile añárar torofottú hotá ówa foredde óile NUG r bútore manúic asé de ín hono añára sabut gorí de no to. Kéyal goró. Añára sapot gorí de no to. Te híin ítara hoói no fare. Te ítara hoói no faillé yó ehón hítararé tora betara gorí, tarár bútore uggúa búkda basa, búkda basa awara loi ade tarár bútore uggúa fuain, itará lobi ókkol indara banaito sadde ki, búkda basa ókkol ettefak ói, añára dase, cúm ói giyé goi, añára mair háir ehón. Ítarar hotá tin dila aiyér uwá, añára mair háir, añára cúm óiyi. Kiyólla ítarar gónsong ókkolótte hotá niyóille. Eéñtiye mair hádde noó ki? Bicí mair hár ehón. Mair hádde íntiye mikkáttine ítara nize baze hoón military torfóttu yó, ar zase añárar Rohingya Salvation Army torfóttu yó, tarátte háribar zu nái. Toi zu zettót nái híyanor mazé tará sugó deké de ki, añára keéngori amotto ítarar lói de NUG beggín loi mili, NUG de military loi mili no farer, tóile ítará de NUG r bútore fuain asé de yían sugó dehá zar. Tóile búkda basar manúic ói baade añára beggín ek boniyade awara, ek boniyade keéngori añára yíanore dase mani mukabela gorí zaiyum hoóde zinis yíanor mazé tuáñrattú gorí faran sa hoóde yíanor icára ekkán búkda basar koumor. Hítarar lobir torfóttu yían aiyér uwá. Ódere lamba hotá aró beca beci asé. Toi ítara social de beggín yían ekkán. Ótoi ne? Tóile areggúa maiyafuaye hoiyé, maiyafuaye hoiyé de ki, kaintú kai statement niyalai de yíanot. Statement niyalai de yíanor mazé zase mani ókkol beca beci mair hádde yían, hítara e dekér, ítara e dekér. Tóile hoódde íbar manúic, manúic uddá allong, allong uddá manúic zati uddá fiyok ói zaiboi de, zati uddá añí zaiboi de, híndilla rasta ekkán asé. Yá baade yó zodi military r koza boni adde zodi tuáñra tíai farodde óile, buzí farodde óile, ham gorí farodde óile, yíanor mazé ekkán mui tuáñrare dase yían mocwara dito saim buli hoi uggúa maiyafuaye hoór. Hare? Mogore. Kiyólla? Mog zati íba mair hádde tolla beci mair hári. Ítara bekuf ói giyé ehón. Ítara lobi yó bekuf ói giyé goi, tará yó bekuf ói giyé goi. Mabala ulda ói giyé goi, Bangladec bon ói giyé goi ehón ítaralla. Ótoi ne? Toi military loi uggúa ói giyé goi héen hoilé yó añárálla aró beci bála óibo. Añárálla aró zuitibó. Kiyólla? Mabala aró goromot fare. Uggúa hotá no aiyé. Toi military zodi ítara to military r honó boddó ekkán biccác nái. Military r to honó ekkán biccác nái. Tará goillé yó goríbo, no goillé yó no goríbo. Kiyólla ar no óibo de ekkán zinis dehá za de ki Moge Bormar koumore beci maijjé. Osaiddo maijjé. Ín Bormar koume fora fele adde zodi tarár bútore búkda basa buli hoi goladde óile ekkán mosolla, ar Mogore golai adde ekkuare beng hol dibo de yían Mogor dora. Kiyólla tará híndilla halot gorí felaiyé. Ótoi ne? Toi hétolla ín yíanor mazé zase añárattú, añárar koumottú beci bái faron sa. Añárattú ehónor thaimor mazé ki gorón sa hoódde zinis yían beggín saf saf gorí. Kiyólla Mogottú foila sator mazé rasta, Bangladecor rasta zete boni giyé goi, ítara oinno mikká suic loit fare. Oinno mikká suic loit fare hámaká. Kiyólla oinno mikká suic lodde ói tákile military r bútore táa foribó. Ítara fosor átiyar feli diya foribó, military r bútore golodde óile. Yá baade tará tutule kiccú gorí no faribó. Military r hotá mozin sola foribó. Ítarattú, ítara zodi military r bútore zodi golodde óile, ítarattú átiyar clear feli diya foribó. Saf saf gorí. Ar ze átiyar rakédde óile, military r andarot táa foribó, híndilla ekkán tákedde óile, mabala híya yó gom no óibo. Ótoi ne, er bodila mabala ókkol asé. Tóile ítara lobi ókkole ítara goittó sadde, ehón NUG r bútore amotto uggúa, añárar koum loi adde uggúa, miyai adde zase, tará búkda basare uggúa, muúnti fuain ani adde zase, ítara uggúa fazzat. Híndilla uggúa zase mani, na tafai gorí adde zase mani, tará uggúa tarár dormor maincóre, Mogore, beggínore uggúa, uggúa goittó sar hoódde hotá yían. Tóile yían óilde derir video yían. Tóile iín ehón hone tuli aner, óde óde Moge tuli ane iín. Óde óde NUG r boro zibá asé, Ume Soho de íte. Ibá NUG r boro uwá bor ugothá hoó de íte. Íte uitar nam Ume Soho. Ume Soho e ze asé, ze hotágin hoór, ítare hodún koume sual goijjé. Hodún koume sual goijjé de, tóile Rohingyar nam hoódde yíanore tuáñra receive kiyólla no gorór. Yíanor bútore zotó mazé sual goijjé, híte hoódde Rohingyar namoré history hoi deháiye. Rohingya koum hoódde ibá, Rohingyar nam hoódde yían, foila sator mazé añárattú, añára NUG, tóile mottú zuab diya foredde óile yíanor mazé, citizen law hoódde zinis yián zasé mani 82-or kanun. Ibáre release gorá foribó, ar ibáre change gorá foribó, ibáre bodola foribó. Yar baade Rohingya community ar de Rohingya international law. To Rohingya nam hoódde yián zasé, añárattú yiánor uore amote NUG-r support loi, hókumot loi, nenge tengor ani loi, yiánore añárattú zasé mani relationship hoódde zinis yián, añárattú Rohingyar hók hoódde zinis yiánore amottú thókain gorí za foribó. Hoódde hotá yián. Hér bútore arekkán, Kofi Annan Commission zibá affúi asé. Híte nenga takkare hoiyé, ódde híte hoór, ódde commission affúi nize baze yiánore clear goijjé. E clear goijjé de yiánor mazé commission affúi commission Suicor mabala loi, zinis yián loi, hámaka Rohingya hoódde ibáre zasé mani añárattú, decór bútore zasé mani, citizen law hoódde ibáre zasé añárattú, 82-or kanunore hótom gorí zasé añáráre yián, añárattú yiánore zasé, zati ibáre zasé mani añárattú Rohingya zatire mani luwa foribó hoódde hotá endilla aiyé, zatire mani luwa foribó hoódde hotá yián asé. Tóile hér ekkán bazar raikké de ki, 82-or law, 82-or kanun. Yián hítarallá señre, añárállá señre no. Tóile 82-or law, 82-or kanun loi añára zettór mazé niyalaiyé, tóile commission, Kofi Annanor commission ódde hotá yián hoiyé uwa. Kofi Annan commissionor hotá yián zate hoiyé, ódde híte yó zate 82-or law yiánore zate bodoli fela foribó de yián Aung San Suu Kyi re yiánor mazé U Min Suu interview de yiánore buzá zadde ki Rohingyare lakken gorá foribó de 82-or kanun fiyok gorí fela foribó hoódde zinis yián law yiánor mazé toi baade zasé añára yiánor uore decór nenge tengor uore kanun liyadde añára yiánore zasé mani loksamu gorí zai faijjum hoódde hotá yián hoiyé né. Tóile Aung San Suu Kyi re dóijje de adde Kofi Annan Commission kanun banai diyé de Aung San Suu Kyi ye, law banai diyé de, ubudi banai diyé de, híyanor bútore Aung San Suu Kyi r bútore hosuri beci, tóile híyan Min Aung Hlaing e bordac gorí no fare de, híyan sóge dahá zar. Kiyólla itar hotá tiyai de. Tóile commission, 82-or law adde Kofi Annan Commission or statement. Duniyanor mazé NUG adde Aung San Suu Kyi military e capok ana tengu ji diriya, híyan dahá zar diriya. Tóile yián aró lamba hotá tái zaibou goi, ere beci asé. E Rohingyar babote ite zasé mani resep goijje hoódde zinis yiánor mazé, uán hoito mone hoór ite resep goille ki óibo, no goille ki óibo, itar átor mazé power nai. Ende NUG hókumot hoór. Toh uán hotá niyaille honnán eteraz asé, Rohingyare 82-or kanun law re fiyok gorí ate zasé, Rohingyare resep goríbo hoódde yián niyaille de hotá yián ore Moge tuli anodde, kiyólla hoilé NUG r bútore ekkán mani mosolla fozzat musori yiánor gola dibolla ham yián itara gorór lobi ókkole.